Luar biasa itu dia, semua teman-teman yang berkumpul kepada dia, sebelum kita lanjutkan bersama.